Республикӑн тӗрлӗ районӗнче кайӑк-кӗшӗк чирне тупса карантин тесе пӗлтернӗччӗ. Паянтан Патӑрьелпе Комсомольски тӑрӑхӗсенче хӑрушлӑх ҫуккине палӑртнӑ. Ытти вырӑнта вара вӗҫен кайӑк грипӗпе кӗрешеҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртнӑ районсенче чӑх-чӗпе, ҫӑмартасене ҫынсенчен пуҫтарнӑ. Вӗсене ҫунтарса тӗп тунӑ. Какай чӗрӗ виҫине тата ҫӑмарта шутне кура патшалӑх укҫа тӳленӗ. Халӗ Юхмапа Каҫал тӑрӑхӗнче карантин вӗҫленнӗ. Кайӑк-кӗшӗке тӗп тунӑ хыҫҫӑн 21 кун иртнӗ. Апла пулин те кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗччен асӑннӑ районсенче ҫӑмарта, чӑх-чӗп илсе тухма юрамасть.